pob ntses lawm. Mas coob tsis coob ntxim qab kawg nkaus lawm. Peb cov zaus no ntxim qab kawg nkaus, twb pom mas xav los ci noj kawg lawm. Mus pom cov pem no peb mus saib cov puag pem, cov pem thiaj coob lawm. Nyob puag pem hauv dej ntws pem. Ntses no tsis ntshai neeg li os, qab thiaj yuav swm tas li. Aib mas ceev tsis ceev raws lawv tus hom nab nkoj mus ntej xwb. No ces thaum pib npaij ces peb los ua si cov no, los da dej hauv no. Qhov txaus ntshai yog qhov puag pem hauv pem. Tej no mas nyuam yaus dag lawm, tab sis mas pem mas muaj ntsis thiab ko taw qhov tias ntsuab xiab rau puag hauv, tsis pom qab tus thiab xwb. Dej mas ntshiab si. Khib nyiab poob puag hauv tab sis mas cov khib nyiab ne ob peb hnub tag muab khaws tas. Ntses puag lug hauv xwb. Lawv cab kom xwb pub neeg mus tom qhov dej tob tob no cov ces ho lawv laj laj vos na. Peb nyaj mus tau qhov tsua na. Koj xav li cas xwb koj tuaj lub qhov tsua no? Kuv xav hais tias kuv pem mas yog ib qhov uas teeb teeb heev heev li na. Kuv ua siab mas dhia tib toog tib toog mas xav mus rau sab Mab Khab sab teb chaws cov Hmoob Lab Qab nyob sab sab nraud na. Ces peb nrog nws mus saib mus li cas na, cov Hmoob Lab Qab no na. Cov Hmoob zoo ib yam li kuv tab sis lawv haj Lab Qab na, kuv mas. Ces peb raws nqab mus saib seb zoo cas na. Siab mus no, roob los rau puag saum ub, los rau puag no. Qhov no lawm hauv lub qhov tsua hauv mas, lub qhov tsua mus mas tsis txhob mus thiaj mus txog rau puag pem Mab Khab lub teb chaws na. Yog ze lub qhov tsua na, hnov dej ntws si hauv xwb. Hnov dej ntws si qhov tsua no ntawm siab kawg nkaus thiab na. Yus me me thiab yus saib deb deb zoo li me me tab sis los mas zoo li loj zus siab zus loj zus siab zus. Peb los mas nej peb coj nej saib ntses lawm, ntses puag lub hauv. Cov twg tsis tau pom dua los tuaj na. Ntses coob li coob ho dej ntshiab si xwb, txoj no txoj kev thiaj zoo nce nkag mus rau. Lawv kuj yuav ua kev tau zoo kawg. Dej ntws si ntshiab si xwb. No yog lub qhov tsua na. Lub ncauj qhov tsua lawm. Lub ncauj qhov tsua lawm, ob no dej. Qhov tsua ua luj kawg kag muaj dej los haj. Ob hnub no yog dej nqig na, tsis tshua muaj dej. Lub ntses me mas laim tsis noj kab noj ntsaum noj txhuab hauv na. Ntses puag lub hauv xwb na. Npleem poob rau puag hauv thiab. Ob hnub no yog dej me zog lawm. Lub qhov tsua yog lub no. Lub ncauj qhov tsua lub luj no ces yog no na, ces peb mus ces peb yuav mus caij lawv cov nkoj hauv na. Caij lawv cov nkoj hauv nkag lub qhov tsua no mus qhov no pem mas mam mus tshwm na, mus rau sab dab nriag teb chaws na. Qhov no rau puag hauv lawm. Peb yuav tau taws teeb mus thiaj pom kev lawm. Muab hais los lub qhov tsua no loj kawg nkaus thiab dav kawg li. No mas txias zias xwb, tob yus puag pem ub xwb. Tij laug ceev tsis ceev no puag pem ub lawm. Ub, dej mas ntws si ho nrov voog puag qab thu puag pem ub xwb. Dej mas nrov ntws hlob tsis hlob hov. Leej twg tsis tau tuaj dua los tuaj na. Ua cas? Zoo cas xwb cov no. Cov no mas sib tsom teeb xwb. Tsaus nti hauv no xwb na. Hauv no ces tsom teeb thiaj pom kev xwb. Puag tod mas haj yam tsis pom li. Puag tod ces yog ib qho tsaus nti kiag. teeb thiab kuj xav has tas mus tshwm los yog mus tshwm rau lub teb chaws twg lawm. Ces nej nrog peb sawv daws mus na, saib seb zoo cas. Qhov no kuj yog dej ntws si, nws poob ua ib tsag theem no, dej ntws thiaj rau nrov.